Sapa ko makkunrai ni kala-kala ke mitai. Mau pedai, akkeda siko majajaring aku. Peppe ko sandala. Tarupa. Si Prati. Tarupa. Sorry, Bos. Iyo, no, iyo, aja na ro. Aja na gere silepi ko Pak Mantri, Pak ko dikala ko lari ko. Jadi, biasa diwe wisseng iya, Pak. Iko ga mappelele naga. Aku padamu. Supra, thank you. Weh, oke, Kajilel. Waka dulu le. Arambone si. Dewa. Awan, oke. Si Pira, Pira, iya, thank you. Tambah macikka ulu tahu. Kuka macukru. Tapi iya dia wae, gue tamu lo. Itu yang boleh putih, dia kamu kelongan. Tentu tata, wanga dolo nure, tentu tata. Lasa utindi, Kartina, thank you. Malah. Masa? Bidaya. Aga masa? Aga masa? Sang suara. Peddi pro, capui ko iku. Mapa em suruh kali kingi siapa? Cedde kan, cedde ucalo batu, be, awas. Sicona. Amu po yero. Mate itu masa mah kereta sangi. Likinga sapa? Ulaku kereta. To peddi to ko pale. Maco. Liwa aku ti, ku sapa sumpah ku kamu ni konvosi angke kadi kereta, la ilaha illallah. Dia ulang mati, sapa masa ni? Kecuali singa, ada bisa singa, sapa. Wah, jam apa aku tu? Ketelatan di tata ko, ketelatan di tata. Tanga-tanga aku tu, tanga-tanga aku. Iga. Mata di tata. Jadi, minta mau tu. Ai, de, gak boleh win mu kan. Minta ibu iwa, apa dia win mu? Gua mata dia mata katu. Mata dia mata katu, ambone jumpa ko katu, mata dia mata katu, mata dia mata ka. Ya, mata de. Honda si bolamu. Honda si bolamu yang mata de. Oke, warga berantakan. Aja ni, sama mana anggota Senggol do. Teman. Hai, jadi teman. Ko teman, paling lari lo ke koi. April, Nong, thank you. Paling lari ke makanya. Pak Ketua, Ketua, dia lo. Ih, begitu ini. Hai. Ewa ko dolo nure, ewa ko dolo nure, ewa mana ke dolo. We Akbar, we Akbar. Akbar, ewa dolo nure, Akbar, we. Supriyadi, we Supriyadi. Ayo nari-ari ki. Di kemana ko imam pakero? Teman ketawa, thank you. Senggol dong. Senggol dong. Joli ini cicenge. Berantakan, semangat itu player-nya. Iya, berantakan senggol dong. Oke, Mas. Nambe sabra aku. Pilih cicenge pambo nai. Iya. Mairani, mairani, aku rasiri, mairani. Hey, you don't cry. You don't cry. Impor, misal biasa ngimpor, bule, bule lagi. Upa, upa meo-meo apalagi kalau bahasa aku. Bisa bawang. Gampu pi kok. Selula daging ribu dua ai. Nih, iko gere dikala. Sanjuara, misem jasa, jasa denre to, aro do peta tari-tari ku denre, impor ero. Ulla dangi upancing mio. Na 2-1 baskor. Berat siri. Ya, menengka 4-1, kepau kalah. Jadi mana 4-1? Sepira thank you, Dek. Gempupi, gempupi, gempupi. Ih, lapenya, ih, lapenya. Aro, iya tau napa ko dikala tapi nilai ki lapenya, lapida. Di anu di sappo di anu ki di Labuang, cari saja itu anu Labuang. Aro kalaki mita matettu, ampena la sapa. Masa bisa sedikala-kala tapi nilai ki lapenya, si saluoko si rumah tu kali-kalinna. Iyaro ma dikala gere denre ambone 5-1 ma. Weh. Maga. Pedaki jolona, pedaki jolona. Bedakangi yang dikalah dan yang mengalah. Saya itu kalau cewek mentong ka memenang karena saya apa di jiwaku itu ndak bisa kasih sakiti perempuan. De' na bahasa itu. Berarti dikalah ko, berarti dikalah ko. Berarti dikalah ko. Berarti dikalah ko. Menang ka 4-1 yang terakhir. 5-1 deh. 5-1 deh. Kada kagak. Iya. Pakai dulu tuh. Tidak mau ku melesetan. Kau wajib iko ambone. Sepe. Pada-pada berkeluarga berantem kayak itu deh, kasi. Nah, 4-1. Cuma yang terakhir itu mengalah. Iya, dah, semengalah lari ku kapang. Bang Faisal, thank you, Bang. Basa alusuna lari ko, pada-pada betul pamantri ko. Lari ko. Mager ka marennu na ro, marennu na ro. Thank you, Mama. Weh, Mama ni bos, tenggol dong. Tajeng. Ayo, guys, 10, ini 10, bantu siki. Tajeng di PT na tawe, pasti ke ro ke ambo nai, mapa PT, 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 tanya PT, tarik PT. Jadi mengerti barang ko salah tepu kita cede. Di bahasa apa iko? Iko salah tepu. PT, PT perusahaan. PT, PT. Ini. Sedangkan bule na nisseng mato, makkeda ka PT, PT. Iya. Iya. Matu buta nar bule, matu buta nai. Wah. Ingat, bule dari mana? Oke, Bi, oke, Bi. Nur Hadi ya, Nur Hadina, Diana. Banyak bule. Tapi ke Nurhidiana. Aro. Pada cengi tapuna senna tau, bisa ammengi. Nur Hadiana, maye lagi do ye di bos. Pada cengi tapuna senna tau. Dia ada bangsa idi. Sedangkan iko, rata isimu, menderi salah tepu ko, apalagi bangsa idi. Jadi mama, jadi mana, Bo? Jadi mama bicara ko tu, Pak. Ukala ko cicengi. Itu mama, he. 10 detik, second, second. Second take. Second, second, second. Second. Mati ki. Mati ki. Mati ki. Wih. Ini yang dibilang, saya itu jiwaku. Nisseng maneng tu, makkeda pura sika menang, iko si pemenang. Ah, senggol dong, ah, senggol dong. Dia ada dasar terima apa senggol dong. Aduh, bagaimana penonton? Dua ko mantri, dua ko, dua ko mantri, dua ko, dua ko. Dua ko mantri, dua ko, dua. Jangan lupa teman-teman itu, anu. Sana. Teman-teman, teman-teman. Idi, idi, tona, anak-anak itu, tona, teman-teman. Jangan lupa teman-teman. Senggol dong. Heh, buka. Dia mulai, dia mama. Apa? Apa? Jiwa rasa kekeluargaku ya liwa sepe. Ye, Bang, kekeluargamu, Pak Purmano, Pak Bebe, Bebe mana cek di kampung, kekeluarga aro. Senggol dong. Ih? Oh. Ih, pegati ladde ko lo sugi na digala lenna. Ternyata berusaha, berusaha dan doa. Iya, iya, itu na ro, itu pas. Ya, berusaha dan doa. Berusaha dan dongo. Dongo na, ya berusaha na. Iya, iko dongo na. Iya, berusaha na. Iya. Mapake, unda bana cewek dua, tapi dia su gombali, ta ceddi ta, lo di tai. Dia mu gombali, pada mu lisu si kulamu, intin ramos ke seliwe. Dia mau jadi dekat lama. Ih, pasti. Siapa? Katanya lalu sama di jendela. Lari ki ba males lo, tette ki nolli. Cukup tama. Saya rona ni. Oh, Nina jadi, Nina jadi cewek. Sudah berkeluarga. User Ji, selamat bergabung. Begini, yang sudah berkeluarga, kapang-kapang ya ku cina negoncing aku kamar, tapi lari kawan males lo lari gur gur gur. Ah, pas tapa pe Alex. Ko pasti masih iri ini, ko cekot tama. Cekot tama langsung. Daripada ni teteh. Iyo, lo si lari e, pada-pada mato apa anunna abana, palari maneng. Tattako. Senggol don. De, penonton, makkeda penontongnge, penontongnge. Wih, ya de. Pura wisseng. Ah, unina bawang ambo nai maloppo, oh, unina bawang maloppo, weh. Rara, senggol dong. Kecuali api itu. Senggol dong. Si saya senggol ko. Minta macam tu, keluarga berantakan. Ewe, dipellengi de penabi ne. Wi, kasina. Ko cerana. Mawe. Mawe. Sina satu magertale, kayak mita e, penya, penya. Dia ku akhirnya magertale ku, dia ku akhirnya magertale ku. Ih, mape masuk rumah, masuk disuruh ke berae. Masuk. Makkeda, ambo, siapa magertale sa, iya, ambo nai. Sorry, bos, senggol don. Ambo. Eh, inge dong, senggol dong. Inge, mana ke dia aku busing nah. Angke kreatif muka. Ih, itu yang dibilang niu, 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 niu. Wah, luar biasa, senggol don. Thank you. Persaingan keluarga lagi. Persaingan. Thank you, thank you. Aga? Aga sepe? Aga? Bang Fauzan, thank you. Eh, atteko, eh. Jadi ya mau beli concak mah teru-teru. Aga mupau? Gaga dene kuatte hai. Iye. Au. Ini ga sapa sama nalo attena se sepe. Halo. Thank you keluarga berantakan. Eh, watokka we kesina, jangan bone bawa me wa. Yang. Bau biasa. Bau biasa, bau biasa. Dete matokong kesadi den remupo. Iga masalah penya? Iya. Iko wala penya dia kebuting ngemu. Eh, Asdarta, selamat bergabung. Ah, itu pernah pecompa. Waalaikumsalam, Johan. Thank you, Winda. Thank you, Ayla. Eh, pura mau ke manre, siapa? Bah, pura ka manre. Ah, ibu tuh. Bang Rian, thank you. Feni, mate ni sapa terni kuah jemurukka. Deno, di mana ki sapo deno pattering. Nah, de seteri sapo. Mana ni kan de. De uteri na turungi pusa mata. Thank you. Hey, de uteri na turungi pusa mataku. Oh, ro. Winda, thank you, Winda. Thank you. Winda Linda, isa. Solli, permisi. Eh, 02 Desember, makadolo, ya, thank you, selamat bergabung. Wah. Mita matotu. PC-PC begini ada kereta apinya, bos, senggol don. Itu tadi antara mappammula di anu Star ero. Di Maros, lebe Pangkep, Barru, Pangkep, Pangkep. Maros, Pangkep, Barru, Parepare, lettu di Pinrang. Awe, amenanye. Ah, kurus semangat usaha. Aduh. Ambone de nengka napuas. Manengka lo de nengka. Aku tu kereba, weh, saya dah, kure. Cabut, cabut. Weh, najappa. Aku nasipi ku kadera. Yo, siapa sedang capek? Capek ki. Capek ki di kala tuttu. Aga. Jam kerja. Dia bubur manre wenni. Tette metoko. Di sini ya, Bo, lo kami lu kopi, Bo. Saidang. Oh, Saidang. Dikala pengusaha WC umum e. Oh. Jadi ba usahana lena sappo, de bangsa ini mega. Perkuburan. banyak. Jual es tumis cempa, banyak. Apa? Hah? Sakit apa, Pak, sape? Sakit apa ki sape? Enyu, kemenenye. Ih. Wih. Ada tuh view begitu, koboi. Hei, lemah. Loko mace, loko makereta-kereta api. Cewek. Loko. Akkedako ya, ampun sapi se. Ade welo, lemah sokko ini. Ya, sapa manu tu ya, apa nuku. Naseng cerita kamatu tu makkedai. Iya tosi ambo ne, pa denakkita keluarga. Iya kulo metto na jama-jama, na jama-jama metto. Iye, ba surga ki. Iye, gempuppa de metto galangi desa kapai mabbicara. Iya. Oh, iya. Jemua ciri kaya magempu. Pa iya di magempu di wajang, ke kereta piku. Magempu na se, dari tiket polisi. Iga panjako. Aro songko. Banyak. Yo, luaruka, luaruka, Ji. Luaruka, Ji. Iya, jo, nani luar gempu, Ji, wah. Deh, luaruka, Ji. Manu lande, di. Aro, Ji. Iya, iya, iya. Ale negeri magempu di waja, Ji. Aro. Bedak, ya, Bang, asdar tahai. Kita mau tuh. Iya, tajengi. Aro, Ji. Aro, aro menre balon na, Ji, aro. Tidak lama lagi siapa itu? Bitangi cule, Ji, bitangi cule, Ji. Pabbalu cempek kali pas apa, iya. Mau ya, ya, mabbu cindolo, Kak. Sorry, Bos. Mana ke aja si lo main reko ye? Ah, kurana, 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 ko. Asli, thank you. Aji, kuah. Si lo kini kita, si akong ke kereta pina je, ku si lo masuk jok-jokka. Lo ke macu sapa? Ke kereta piku denre. Halo yang dari Barru. Heri, pakai challenge gereja, pakai challenge, Dek. Lo badi pace sapa lo kemai ta kereta api. Sapa kembalikan dari kata PC. Pakai challenge suruh buka kumis sapa. Ndak, kalau kumis ndak bisa dibuka karena continuity film. Apana lolo, apana ambo ne dia cekku, dicekku ambo. Pak Propku. De, Pak Prop, isapa, Pak Prop? Apa nggak melele, Kak? Lo pacero lo kemano joko-joko se. Jana sisa pitu tu bas tu nanro adi buat dua bola anak. Aga. Ini ke sepita. Nah. Oh, de metu gawe, de metu gawe cerita tu makkeda pengusaha WC umum lokal, pengusaha es tumis cempai, apalagi es yang es anu yang lagi viral-viral, de metu galak le, sabar lagi. Ate mo toko sepo teman-teman ke. Ya, mate ka, jadi manu mik bicara mo nai. Teje bawan ni. Matu ku tu teman-teman, asalna teman-teman aku dia baca betiku. Itu cina limu. Itu teman-teman aku ini ko, iku teman-teman aku ini ko. Ngati ya mitta magi tai. Suruh muni mio. Eja. Se, mita mata terus den rebule, ya rebule de. Hai. Dikala kulo kurasiri 5-1. 4-1 stang, ya menang apa? Nah cerita no. Sedangkan ya rodo denre menang no keciceng, seandainya makkeda Dewa anu maksudnya di semakkunrai. Ukala to. Maros gabung, Sarawak gabung. Ayo guys, ayo tap-tap layar ki sapoku. Ingerangi werengi daging ke rumah. Saya sudah ada, ada aja nih. Siapa, bro? Waduh, kau nih Nure. Oke. Siapa lo? Kau makkaroba matu tabe. Lo kau di bulan nah. Mal daging. Oke. Tahu saya gere. Aro makkeda tahu saya gere lah. Sebenarnya di lo pelaku nih perintah, tapi bah lo ku bana di boleh matu. Iya lah. Itu mau gerah meli sapi, pakai aku perintah. Magai? Iko mau meli sapi, iko meli wi. Tanya tapi ya gere ya lalle ulina. Salam dari Jakarta, halo. Halo Papua, ayo guys, saya Abil, thank you Abil. Kita betul. Mana Malambo? Ada di situ main game. Ganti Ambone. Peselle, thank you. Ambone, aga waseng muanriko Ambone. Aga nanre mato, cumi ama gempu ka pada masuli wajaku di bangsa iko. Aggempuna saya ketu. Arang kelinger sapo, wah Ambone tali wali, aku kena pau. Salam dari Kalimantan, Deng Sepe, ye, Heri. Iyo, elo, we dikala, we, roko dikala ni. Disapa di baja, disuruh makan ras sapi. Ah, lemah, Pak. Aduh. Manene we cewengai no retoware sapo. Sapi sekuir ni, apa kero, bola sitokane riare. Si Cona Ambone seta. Le menang. Ah, de le menang, de le menang. Angkat tangan no, angkat tangan no. Awe. Baku bani sepo Dewi sawe akkat tamu tu mirka mappeka. Masa mangatta wallu peko matu ya ko pur magire. Senang manu tawe makkaroba. Dewi ngerako pelece di asesem. Weh, sedangkan mabuk makabuku aju dia maburang awaju Belanda. Sedangkan matu patah matu tu asem ku tudu ku asem neka tapi itu ku sapi. Iya. Roba. Patah matu semua matu ku tu. Cadangan, sapu. Ada cadangan. Cadangan. Jona cadangan, inti, inti, inti. Oh, kalau macam inti kero dia tu terima daging. Wah, ko manginti ki de terima. Iya. Jadi, apa aja ko cadangan kamu? Ka? Keloko. Yo, cadangan bana pale iya, cadangan bana iya. Mati tu cuma tentu ya. Jambo. Kenapa bisa cadangan? Makku tu. Cadangan ke jolo ke rumah. Iya, cocok ni mager ka iya. Banyak. Mager ka iya. Ya, Ambo, ya. Aga rodo cadangan ko. Sedangkan iya ro cadangan ko sepe. Abiar ke jolo panjar. Jagro. Iya ko 10 juta linna sepi. Nomor 500 mbak sebu iko. Mau aja, pacadangamu ko. Yang penting kaset tak deh. Iya. Ini cadangan na ya, tapi ketawa tak daging. Cadangan ketawa tak daging. 500 to sebu bawa anu uang pendaftaran. Ini ya keluar ampara lagi mana sumpung. Oh iya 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 iya. Sini cadangan na ya. Jadi 500 sebu deh. Yo lanjut di pele, lanjut di pele. Si makkeda ka liwa gempuku ya na, ya mula pe mengada muro na. Iyo, liwa betul gempumu. Aga na si bidang bidasa pe. Iya magempung karena? Karena apa? Di wajah, di wajah. Iya. Iya, iya, iya. Ko di wajah ko karena menganruasa. Api. Iya. Apa je geru jageru ka aro biasa uca lambo ne di wajah to karo? Tega. Aro uca lambo ne. Itu dengan salah we itu cuma dia. Oh iya di, iya dengan salah ne. Iya wah, ada kan salah ya. Proses di proses. Iya. Aku Pak Imang, Pak Imang, Pak Imang. Mau ketemu si Pak Imang. Pak Imang di wajah. Melemah di Gara-gara? Melemah di padong odong. Oh, lemah di padong odong. Oh, berarti Pak Imang bebekna, bebekna empat di anu di wajah. Hah? Bebekna di wajah. Ya, songko paling. Ih, lama. Iko agamu di wajah, iko gertamu di. Hah? Gertamu. Amak gua sumu gertamu. Awas sumu sebut. Dia mau gertak deh. Dia mau gertak iko. Ayo. Gertak aku tu, iyo, gertak aku tu, pai ko tolona. Yo, mettoki ko mesra. Aku jawab. Ambo Nai. Iyo, Ambo Nai, gak perlu diwaja, yo. Iya. Perlu ka diwaja, cice mokko tau. Diwaja kau. Ada yang ngerang iro. Ah, adegan ro, saya diwaja karena apa, gigi belakangna sapu. Iya, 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 buah. Iya, aku pada lebas, wi. Iko dia panas. Magerta pole monri, iga si magerta pole monri, we, Om Muda. Ayo, kalahkan dolo Ambo Nai ya, Om Muda. Kalahkan dolo, oh ya, anu Ambo Nai. Belum mau pecah warna sabo, waktu itu. Iya. Proses sendiri, proses, Bang. Saya thank you, Bang. Jangan Ambo Nai. Dia dulu, sapo. Ambo Nai, kalau ki kalawi, dikala ujai, dikala bawa ni ke dikalawi. Ya udah, itu menuna, tap langsung kabur. Dia mangkelingai, alena magampung diwaja. Basa mo tu iya, ko kono-kono ka diwaja ka, aro. Dona si, aga mupigau seppe deh, sai lo siterri denro. Tiga acara domino, ndak ada. Rekam layar, Kak. Iya, ini rekam layar ini, sudah rekam layar dari tadi, direkam layar ini. Ambo Nai na raja rekam layar. Saya Ambo Nai, kami sapo lupa lewat sakadi. Oke mi. Karakter tak berdua sangat kuat, makanya timur kota. Tidak, ini karena anu, Ser. Apa ini? Jolo. Ini ya, tau banget. Koniro kasi, koniro. Es cempa sih ke aku, yo, es cempa. Ambo Nai, kena satu. Cina. Ambo Nai, iyaro wasete, kuasa monro iko, manu apa kuro ciptakan es tum si cempa. Kemeni kero dian nih. Kemeni kero pada. Dipatinro ka, setengah-tengahna tu dipatinro ka iya tu. Iya, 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 iya. Nah, colong anunna tu do resepna. Masuk nero do ke rumah de, ero mate ni. Mai. Lo ko macce. Mai. Usah. Pantas lah. Minta maaf tu. Minta maaf tu. Sir, thank you, thank you. Matole siki malah. Woi, user na dia aga pada darah ka. Lo ke macce. Ya, aplesa bawang iya tu du jama-jamamu mabbelu-belu anu. Belu aga, mungkin lo. Tanya. Si sapi. Matu ke sapi. Jama di WC, mappajama WC ko ya cen. Dena, dena, apa aja nih matu ke sapi apa kok iya. Cuak. Tapi guys, thank you, thank you. Aman, aman. Hah? Lagi. Kencapa anggota ami ku dia mau nih. Jadi situ itu pedih. Kuja itu pedih, kuja itu pedih sangat ko ya. Ih, iko mah maka deko patanya itu pedih, maka kayak kencapa anggotamu, maka ditanya itu pedih. Oh, mapitna sih. Engkera kemana ko nyi ko de? Si ita CCTV na Cina ye, guys. Makkeda ka. Makkeda ka, mate ki. Jadi si mate pawokko tu. Aroe. Aro, pinreng atu si pai macet di kereta api na jokka ki waja ko di jokka-jokka mappa mula. Pokokna atu di Sulawesi, Sulawesi. Loko macet na cen we. Tellu ni. Mamu seddi mita metettu. Dewa kada tu peddi ke tu. Makkeda ka bawang. Manu anu mbe tak ke penonton. Aga manu aga, manu aga. Thank you, thank you. Buset, Rama Prisi, thank you. Labu siki. Challenge jolo ambo. Hai. Labu si pas labu. Ate untuk ko, dia kaga. Agi penya. Apa nih bos? Masengo dong. Aduh, mati ki. Iya penya. Taru-taru ni lampu kereta. Den Lama, thank you. Aduh. Di mana ko Kak Ambo? Saya lagi di ini, di warkop deh. Wai user na. Maccolo user. Renaldi, thank you. Perbatang kah? Ini perbatang, Don. Bolokang isa. Oke ni. Oke ni, connect na lisu no ambo. Mana kalau kan lisu? Mai sepuluh ke macet ma kereta api kalau ke macet. Delo. Loki kimita kebun binatang kuro dian. Di ke kebun binatang kuro di leweki. Engka anak meong mega. Engka to lumba-lumba, engka to tanu. Ko ega kero manu-manu. Thank you, Rinaldi. Jemu cawa ambo nai. Kereta api ko. Mai, keto menateri. De, masuk na mucucu kita makkeda na pisi kerdi kiringangi. Tapi pada hati-hati kemu. Hai, masa. Coloki ko. Aku kapang ambo. De melo. Buat teman buntu ni WC. Sebenarnya biasa rodo anu. Si teman ladde ya tudu. Jema-jemaku es tumis cempa sibawa ewe usaha WC-mu. Iya, Pak Kumpur mantu mesti cempa tuh, pur joli-joli ni. Dari mana ke WC? Ya. Cocok ni. Si Bapak dulu puang ambo. Oke, mindi. Si Bapak sih. Di mana ki tinggal di Bone, di Bajondi? Lili Suryani, thank you. Di Dare Bunga di TV Puasa. Waduh, waduh, buka plak aku ini. Itu rumpu-rumpu kaplak e, man. Rumpunna kereta apiku ya tu mita labe ke tu. Ah, kemenannya. Ika kaplak kereta api mita denre rumpunna tak memang. Asli kereta api rumpunna liwa. Kemenannya. Risa aku dia perlawanan. Wah, enggak. Aduh. Yo, acara itu nambone. Sape ambone naja mapeka. Ada kereta api, senggol dong, cuaks. Teppe. Jaji de meteppe iku makkeda ukal denre ro bule e. De, mama kada tau e. Au, maressai. Pai ke silo, aku maccerita dan mangkelinga ceritanna tau e, na de nattentu tongenna. Iya, pada aco iko, iko aco pabellekko. Mik, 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 mik. Sana belle-belleko. Iya, curi hukum belle-belle. Oh, cuaks. Cuaks. Abil, thank you. Ndak usah aku kasih sebuah aku ni. Dili mana sapo? Apa jadi? Jadi ni yang bonek. Oh, deng ambokku. Malemma. Akhirnya, oh, deng ambokku. Heeh. Ayo, su. Ulangi bale. Si makkeda kape mama gempu, ah. Ibu ngempu metokko. Apa ini kebuttinna? Jadi, gitu we, kebuttinna. Manre ga? Depa. Manre ga lo? Ih, puasa lo temen. De ya lo ka paceko makkereta-kereta api, siapa tahu. Dia sianu denre terowongan naro kereta api, kede usala 77. Iya, bana beda mo kadang ri lapepe. Ambo Menre, selamat malam, Yendi. Pajera Indah, thank you. Siapa ini? Pajera Indah. Ambo, lo kalau kamu tinro. Lo ada matinro. Mulle mo matinro. De melo lo. Si dolo ya lo kesapangi pakai kereta api kue. Nah. Anu, mengoto-ngoto. Ya, lo mu. Makkereta api. Yo, beseni. Iya, pele. Seni, lo dia, ge. Iya. Iya. Desa pindah lo nita. Kerbane lo kalau kumita sapi. Heeh. Lale. Oke, toh, dari ekspresimu itu sebenarnya sudah menjelaskan bahwa Tasaburu kitu kasih naik di mana ki mau naik ya di pahaku. Hah? Jomblo. Nah, jomblo. Kapan mulai syuting? Mulai. Assalamualaikum, jomblo. Waalaikumsalam. Orang mana? Apa fisik? Hah? Match, match, match. Oh, langsung match. Oke, Mbak. Mbak jomblo ini orang mana, Mbak? Bantu aku ya, Pek. Ya, thank you, Gentleman. Orang mana ki, Mbak? Mbak. Makasih, Pek. Makasih. Mbak jomblo. Oi. Jangan sampai kalah akunya. Oh, umur ya. Eh, ayo, Pek. Gesok siseng iro. Pek, dia udah 18 tapi ah. Ah, belum top up ya, kamu nih. Emang mama muda. Ah, jelas aja aku kalahnya. Kamu gak, aku gak ada yang jagain. Kama lagi di Soppeng, saudara. Cepet lah, bantu aku, ah, kalah aku jadinya kan. Channel barunya di sini. Oh, di mute, Kak. Oke mi. Eh, Sultan pun ada. Cepet lah, Epi. Campur cica na pele di badi, wede cica na. Ai, dia na support. Top up, please, top up. Dia balap bijinya, nanti gini bola. Ada, Mbak jomblo. Hei, Mbak. Mbak. Apa? Orang mana, Mbak? Aku orang Sunda. Oh iya. Ica ku balo we, mana, Mbak? Sabar aku. Pamlo ko diaktifkan ini. Taseburu kitu jomblowati. Orang Sunda. Eh, kamu spill tuh. Menantu bajo, ya, oke mi, mama muda, menantu berarti. Bicara Indonesia ku ambo, oke mi, oke mi, Dek Pina. Lagi di mana posisinya sekarang? Jomblo lagi dinas kah? Lagi dinas. Lagi dinas. Ila jedo, Allahu Akbar. Dena mbe. Cicak bawiwi. Nah, di bandera ada guys, siap mute toi, mute toi. Penyuri ini gawang kelinga lo mupo. Oke, Mbak Adek Nasab, thank you yang sudah bergabung, thank you. Ah, udah beti-beti ko aglo mupo ikut penyuri. Oke mi, Radika, oke, kapan lagi bisa dibantu yang langsung. Proses, Dek. Proses, Bang Al. Ajidu. Iya. Nah, tangnga memang apa dena ulo mir mak. Kenapa nemu puno wanen itu dito? Nggak lalo lo kamera ko. Mana? Kenalan. Di mana kita tinggal, Ambo? Di rumah. Salam dari Mispa Jaya Mandiri. Eh, Amadoli, oke sih. Botak Belanda. Salam dari Batang, Ambo Nai. Oke sih. Salam dari Sinjai, Ambo, salam. Mapeddi itu. Oh, nira kada YouTube bedi-bedi. Passonti kecuali lonar ya, passunti pasagana de urusui. Inre mopa siwira ada dena lo beti-beti ka. Salam dari atau Kalimantan, salam. Salam dari Kolaka. Halo Kolaka. Tuh, muri amba. Sabar aku di ini kok. Simpanan sembilan. Apa kabar? Dini lemmer kama bicara. Iyaro, jana. Cemmidu sunti mate ka iya. Aro musuru sunti mate. Gimana rasanya es tumis cempa, Ambo? Ah, pokoknya lain daripada yang lain rasanya. Intinya saja, itu resep tidak mau ka bagi-bagi. Hanya saya yang tahu. Oke nih, Cempa 69, thank you. Salam dari Bone, salam. Salam dari Kendari, salam. Salam dari Pangkep, salam. Salam dari Pole Solapa apa nalinoe. Salam. Ini beti-beti ke jomblo umur ya. Salam dari Pangkep, salam. Berita ira model. Pesan ka dulu es tumis cempa. Oh, kasih ka dulu panjar, Dek. Ndak mau pesan ora. Belum, belum. Assalamualaikum. Masih mau ko bicara celem ke tu. Pasti lona nerma bicara. Ongol. Sapa ya tadang. Wih. Nah, ini tola sih. Tadi ini siapa sih? Oh, mamae, mayo aja. Dari muka melak. Ai. Palpotai. Baik. Iya, halo. Lo di mana ki? Aku di mana ya? Aku di atap ki. Oh, di atap. Aduh. Ii. Cari-cari ki di depan rumah ta tidak ada ki pele. Iya kah? Cari ko gare makkaraoke. Jangan pakai bahasa sana, aku kada tahu. Dari ko gare makkaraoke, bilang Nana, bilang Mayo dari makkaraoke. Aku nggak tahu artinya. Astaga, masa de missengi? Ndak paham ki. Ya iyalah, orang aku bukan orang Mamuju. Siapa tommi bilang orang Mamuju? Saya orang di sini, dekat Mamuju. Ya sama aja. Yang boleh marah. Spill dulu itu cicak. Ndak ada cicak di situ. Kasih cicak, cicak mesti. Ada tuh. Mana ya? Ada no, ada no, ada no. Apa ada sedih mapi? Seperti sedih mapece ki, mapece kol. Aku nyanyiin mau nggak? Aku mau nyanyi. Jangan mi menangis, dari tadi dengarkan nyanyian, muka dengar orang menangis lagi. Mana ada? Coba dulu lah, bentar dulu ki. Iya, iya. Lagu apa yang kau suka? Anu, itu, Jiko, Jiko. Hah? Jisko, Jisko. Coba kau pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. Biar aku tuh tahu, no. Jisko, Jisko, apa itu ya yang Korea, Korea itu ya, siapa namanya? Alah, aku nggak ngerti bahasa Korea. Yang Indonesia aja, pale. Yang Indonesia? Ya. Cami Madan dari Batu. Udah, aku nyanyiin yang sembarang, ah. Aku nggak ngerti yang kamu mau tahu. Iya. Apa ya? Lagu apa ya? Aku Ini. Sisgong, Sisgong, Sisgong. Oh, ikan dalam kolam katanya, bilang Bu Isto. Oh, ikan dalam kolam. Oke, ikan dalam kolam. Ya Allah. Ikan dalam kolam. Iya. Boleh. Oke. Biarlah mata terlihat ada. Jangan nangis. Belum, aku belum nyanyi tuh. Ya, belum ki. Oh, belum? Sabar pale. Nah, sabar, sabar. Spill muka. Sabar. Angga, hidungku lagi merah, nah. Ini PC. Kita berjoget ya bersama. Mana ini ikan dalam kolam? Semuanya tuh kalau dari dalam kolam, dalam danau apa, dalam toples sekarang. Adakah dalam toples? Ada. Nah, dan orang Kalimantan itu mbaknya Ambo Nai. Dan logatnya kayaknya. Mayo orang mana? Enggak, aku orang Banyuwangi. Banyuwangi. Oh, Jawa Timur. Toh? Ya ampun, masa lagunya kayak gini sih? Ih, siapa suruh kau bilang request lagu? Gak apa-apa. Ntar, akustik aja sih. Ntar, nah, lagunya aku gedein. Sorry, aku rasa cumping aja, guys. Gila. Tinggi banget nadanya kena. Wah, rendah itu. Iya kan, ntar nah, aku nggak bisa. Lagi flu nah. Bentar, bentar, aku nyanyiin beneran. Sabar, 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 sabar. Bila ingin melihat Mayo di dalam kamar, lemparkan mic-nya penonton kepada Mayo. Asik, asik. Yang penting jangko Kak, Bila melihat ikan. Iya, ini loh, aku bila melihat ikan nih. Aduh, kenapa bahasaku jadi bahasa sana ki? Banyuwangi kayaknya, Bang. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Ih, menangis ki. Jangan nangis, bisa endorse, Ambo, bisa. Explore, thank you. Masya Allah, iya kan. Nanti temboknya. Bentar. Ya, saya sekalian saya plek menyanyi. Ayo. Hah? Hah? Sekalian saya plek nyanyikan. Gak pernah nyanyi. Apa nih, Kak? Ambo Nai sok alay. Maksudnya, Mbak, tahukah dia siapa? Nggak tahu aku dia siapa. Aku nggak tahu dia siapa, nggak tahu. Dia nyanyi tapi suaranya dimatikan kan, kampret. Apa nih, itu artis Sulawesi Selatan, Ki? Buat mana? Aku nggak tahu. Endorse. Buka aja YouTube-nya. Iya, nanti aku buka ya. Instagram, DM. Artis orang Bugis DM, itu, DM Instagram. Oh. Kasih tahu dia. Aku nggak tahu. Jangan mi, Pak, ndak mau jenis pin muka. Artisnya orang Bugis itu, Kak. Aku tahu bahasa Bugisnya tuh cuma manre doang. Jangan, jangan dulu. Janganlah di... Jangan gitu ketawa aku. Buka aja di sosmednya. Siapa-siapa dulu, Kak? Sapa-sapa lo cobi. Aduh, aku ngerti bahasanya. Ka makkelong. Oh, lo makkelong atau lo cair sedih Dewis. Artis dari mana itu? Artis dari mana itu? Apa? Di dalam kolam. Halo Kak, halo juga. Aku malah nggak ngerti loh lagunya ini kayak mana. Kenapa yang begini itu, begini liriknya, Mayo, mau dengar dulu. Iya, Bila ingin melihat mayo di depan layar, lemparkan kareta apinya sekarang juga. Begitu. Begitu. Oke. Bila ingin Oke. Oke mi Palembang mayo. Nah, next time nah. Oke. Next time kita join lagi. Bye bye. Sehat selalu ya. Oke. Dadah, Sadu, makasih. Maccolo i guys, guys. IL2793, salam dari Samarinda, salam. Salam balik, Bang. Ka Ambo Nai ada episode belum pi de, baru dibikin. Baru dibikin episode 62. Salam dari Samarinda, salam. Salam balik. Bilai follow. Alah, weh, langsung medde. Lompa mabbicara pas apa maccolo. Thank you, thank you supportnya keluarga berantakan. Lompa merah, hancur-hancurkangi moodna sapu ya. Oke, Mio. Oh, mudah, makkeda sapu. Bukan, bukan rasa-rasa. Ah, masa istrina pau? Iya, ceritana batu. Sappa si matedde e. Ya, di sini ri seputu mi ya, Om, terbuka milih, iya, lengi dulu milih, Pak. Tongeng apa tongeng? Bule. Melessi mopa jempol tama tip-tip layar. Ku ya baja pi. Kalau toka menre mang di bola, mabela bolaku. Oh, pura toka denre live di anu. Apa senna? Di PUBG, ma PUBG tona tu lah. Punggawa ka Ambo. Siapa nama aslita ka Ambo? Ambo Nai de. Mabar Ambo, oke nanti mabar. Kasih tayang sopir andalan di YouTube. Wah, itu bukan anunya kita, wewenang kita. Itu wewenangnya yang punya. Nanti kalau sudah najual, sudah najual, sudah ada cocok, apa istilahnya tuh? Engka ceritana sorongi petayangi biasanya itu di Netflix. Kalau untuk Timur Kota itu sudah lepas, nggak bisa. Kan kita talent jadi kontrak di anu, di kontrak. Oke, bukan filmnya Timur Kota. Dan sebenarnya itu ada rencananya Pak Sutradara mau bikin film layar lebar lokal, bioskop lokal, kalau nggak salah untuk Kabupaten Bone, Wajo, Bulukumba, dan Kendari, Kolaka, begitu. Tapi harus kiperengi 4 bulan, 4 bulan film Ambo Nai Anak Jalanan tidak tayang, tidak ada. Halo, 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 halo semua. Kamu nanya bisa. Halo Ambo Nai, oke Mary. Halo Ambo Nai. Palopo juga ada bioskop. Oh, Palopo juga ada bioskop. Iya. Cocok mi itu mi rencananya. Tapi bisa ji kira-kira anu, penonton yang di YouTube, misalnya ndak bikin ki Ambo Nai aja lah. Nah, kita mau bikin anu apa? Film bioskop lokal yang untuk ini. Yang untuk berapa? Yang untuk lima kabupaten. Kira-kira bisa. Nah, 4 bulan paling rendah itu. 4 bulan sampai 6 bulan. Mana lagi ditunggu? Mending jangan daripada menunggu 4 bulan. Oh iya, seni. Ah, ya. Oh, ini loh. Nah, andai kan bisa anu kayak apa di? Manu tawe makkeda jalan di YouTube sama bisa. Dena magaga. Cuma mappakero iya matoki talent, iya mato kru, jadi susah mau bikin langsung dua film. Sedangkan ini sebenarnya kita sudah agak terlambat. Karena kemarin kita dari kreasi-kreasi. Di luar Pulau Sulawesi, ah, ini yang bikin terlambat kita, pulang ki sakit semua. Ah, sekalinya mau kita sakit semua ki. Begitu. Belum apa, oke mi, di kopi mi, di kopi mi, oke, oke. Jadi untuk kedepannya, film bioskop itu kita pending mi deh. Fokus di YouTube miki saja deh. Kami den cedde waktu nala pulo ki mappile bioskop. Jadi ini praproduksinya saja itu paling cepat kalau 2 bulan. Caui, caui sapu. Caui, Bang Abil, thank you, Bang. Bikin ki film yang lain ada semi-semi. Ye, ku selo, ku pasrah kasih Bang Indo, nai. Maccolo. Tapi nanti ada semi-semi. Iya, tapi anu pemeranna i Kallolo e. Rasanya di gondronge Sandro e, kan Kallolo Sandro e, senior e. Jadi iya, masih di layar belakang na iya. Layar apa? Belakang kamera na. Oh. Tidak mau ki. Kita tidak mau ki. Dewe, lu iko maccolo kata iko. Hei, iko. Silent, silent. Jamete, thank you. Bule yolo ambone. Lobe HP ku deh, itu tadi menre pemberitahuan atau 5 menit itu kita break. Insyaallah. Kalau de gaga halangan, de tong kena bosi, sehat-sehat maneng moi. Kita akan up episode 62 sekitar 10 hari lagi. Oke mi? Oke, oke. Sir, thank you, sir. Thank you, thank you. Ada lagi buat tembak ada apa ya? Thank you. Engka gabi pa. Ada don. Masa tidak ada? Iron Man. Ada kado kucai. Apa artinya itu maccolo? Itu istilah kami kita itu kalau ada teman-teman ta yang kurang beres. Bilang maccolo. Maccolo itu artinya itu kayak apa? Kerodo artinya maksudnya. Anggota malade i, anggota mabbibi. Ah, gue na asebu anu narodo kayak di Bandurong ketu napuang itu makkeda ngadi-ngadi, itu seperti istilah begitu. Salam dari Maros. Salam. Ditunggu di sini. Oke, Windy, oke. Kasih masuk ka juga main film Mambo nai. Oke si, sapa ka dulu? Oke si, Bang Coki. Lari ke Malla. Malla. Ya, kecuali engka matu banyak yang ini kayak ini sepirang dalam toh. Kan kemarin itu sudah maksimal mi waktunya 30 hari lebih. Kayaknya itu tayang di bioskop seluruh Indonesia, kecuali ada kayak yang minta lagi itu bilang tayangkan di bioskop lagi bisa. Tapi dia ini sih itu tanda tangan, tanda tangan, tanda tangan. Misalnya yang begitu, yang punya film itu biasanya jual. Nah, jual ke Netflix. Netflix. Biasanya nanti yang Netflix yang tayangkan nonton di Netflix begitu, kan berperbayar di situ. Baik Pak RT, halo. Andai ke film Timur Kota, tahu? Tayang di YouTube. Tapi kalau Ambon, Timur Kota bikin film kayak yang spesial apa? Spesial layar lebar, tidak tayang juga di YouTube. Ndak bakalan tayang di YouTube. Kalau memang ada nanti karyanya Timur Kota begitu. Apa? Ada di, makkeda matu penonton lo untuk beli petayang di anu. Tidak. Kalau di YouTube langsung di YouTube. Kalau di bioskop langsung di bioskop. Jadi siapa yang bikin alur ceritanya? Pak sutradara lah. Iya, Pak Haji, tetap Pak Haji Ecang. Saya mau di belakang kamera. Di depan kamera. Iya. Ada SMS Cempa. Ada, Don. Tapi besok pi. Mana Malla? Malla lagi. Mau Malla? Oh, masih ada. Itu mobilnya. Aji. Magani keluarga berantakan ya, Ambo. Oh, ai. Alhamdulillah sehat-sehat. Pucang, halo. Macinna ka seddi maccu mappila Ambo ne. Maressa dong, mapelet. Ya, dia mana siri. Dicasku di sini. Bawanna sirita, sirina keluarga. Mulai memulai ro. Hah? Anu, itu tuh. Bang Sai, thank you. Kalau mau pindah, mau pindah lu sudah ini, lepas kontrak. Dia fokus kuliah kayaknya. Cristiano Ambo Nai. Oke sih. Misa, thank you. Oke, boleh nah teman-teman muka break dulu. Thank you. Bang Usar, Usar Ji. Thank you, thank you. Bang Sai, thank you. Bang Arta, thank you. Thank you supportnya teman-teman, thank you. Thank you Bang Usar support ta, thank you. Siapa lompo? Gitu keluarganya siapa tuh lo cerita boko sa. Siloto. Thank you nah. Itu keluarga siapa ku ye? Ku de tu cerita boko. Siapa? Siloto yani. Oh, ke kamu lewat siapa? Lo ka makkeda sehat selalu ki sapi. Engka ko pale ko tu cedde ko cerita ja. Ito si weru ya apa Dewi seneng, tena tu lo cerita jatuh e, namo tu makkeda silinere ka lo mape ka de tu nang dia lo lada mir mama anu tu. Ampeku ya pas seppo cumi adena ku cerita leku makkeda magello ampeku, tapi ni semana tau e makkeda ya mapak mi toro ampeku. Oke mi pas seppo. Dapo-dapo kana seppo. Pa ulli kitong aku denre. Makkeda ulli ki, ulli kitong aku. Hai, cokko. Ulli ki si, cokko. Ulli ki si. Mita mata tu keluarga berantakan. Belajar ki dulu, Dek, kalau saya mau melawan. Oke, ini ada kopi spesial untuk Mas Sapu. Meledak, single down. Hai. Hai. Macam kami tu keluarga berantakan. Single down. Boxer, thank you, thank you. Allah, boro mambo nai Endra. Hus. Oke, hus. Makanya guruku belajar. Kamu yang dibilang, guruku belajar. Lobi apa aku? Ini cas nih. Oke, Mi.